Lyc penod 5 ac adnodau 17 hyd at 26. Luke 5:17 to 26. Na i ddarllen rai o'r adnodau. 20. Wrth weld ei ffydd hwy, dywedodd ef ddyn, y mae dy bechodau wedi ei maddau i ti. 24. Ond mwyn i chwi wybod. 23. Pryn sydd hawsaf, a'i dweud y mae dy bechodau wedi ei maddau i ti, a'i yntau dweud cod a cherdda. Ond mwyn i chwi wybod, bod gan fab y dyn awdurdod ar y ddeiar i faddau pechodau, meddai wrth y glaf, dyma fi'n dweud wrthyt, cod a chymer dy wely a dos adref. Dyma hanes am 4 dyn yn dod â 5 dyn at yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n cario y 5 dyn ato fe oherwydd i fod wedi ei barlysu. Paralysed. Roedd Iesu yn dysgu ar hyn o bryd mewn tŷ yng Nghapernaum. Mae'n rhaid bod yn dŷ eitha mawr, oherwydd roedd nifer o bobl yn y tŷ yn gwrando ar yr arglwydd Iesu. Falle roedd seis yr adeilad yma. Swnio'n dŷ eitha crand, oherwydd roedd na tiles ar y to. Ond roedd gymaint o bobl yno a thu fas, fel doedd dim modd i'r 5 yma i weld yr Iesu, ac felly maen nhw'n enwog iawn yn dringo o ochr yr adeilad ac yn symud tiles y llechi oddi ar y to ac yn gollwng y 5 dyn i mewn o flaen yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn edrych ar y dyn ac yn dweud wrtho fe fod ei bechodau wedi maddau. Mae llawer o Phariseaid yna a ysgrifenyddion a dyn nhw ddim yn hoffi beth maen nhw'n clywed. Ac felly mae gan yr arglwydd Iesu Grist air iddyn nhw hefyd. Nawr am beth mae'r hanes yma? Wel, byddwch chi'n dweud, mae'r hanes am iachad. Enghraifft arall o wyrth gan yr arglwydd Iesu Grist. A byddwch chi'n iawn wrth gwrs, mae yn hanes am iachad. Ond yn fwy na hynny, prif mater y darn yw maddeuant pechodau. Fi'n credu bod yn digon clir hynny. Yr ychydig adnodau yna wy wedi dyfynnu ar y dechrau yn sôn am faddeuant pechodau. Ha fab, maddeuwyd i ti dy bechodau. Mae'r Phariseaid yn codi cwestiwn yna tu fewn, pwy sy'n gallu maddau beiau? Ond yw. Mae'r holl beth am faddeuant. Ac felly dyma ein thema ni y bore yma gyda'n gilydd. Maddeuant pechodau. A fi moyn codi yn syml iawn gobeithio 3 pheth am faddeuant pechodau sydd yn codi o'r darn. 3 things concerning the forgiveness of God, arising from the verses that we've read. Y peth cyntaf rydyn ni am ddweud yw hyn. Mae maddeuant yn angenreidiol. Mae maddeuant yn angenreidiol. Gwers Cymraeg, Welsh lesson to start with. Angen. Angen. Like amen, but instead of M, you say eng. Angen. Angen is need. Angenreidiol, necessary. Mae angen maddeuant Duw arnom ni i gyd. We're all in need of God's forgiveness. God's forgiveness is absolutely necessary for us. Mae rhywbeth rhyfedd am y darn, mae sawl peth rhyfedd am y darn yma, a dweud y gwir, mae yna bethau annisgwyl, unexpected things about the story. Mae'r ffaith i ddechrau bod y 5 dyn yma yn mynd i'r to, ac yn tynnu'r to yma, hynny'n annisgwyl yn dydi hynny, ddim yn disgwyl hynny, bod nhw'n gollwng lawr o flaen yr arglwydd. Mae hynny'n annisgwyl.
Ond, yr hyn mi am edrych gyda chi ar y dechrau, fan hyn, yw beth mae Iesu Grist yn dweud wrth y dyn. Y peth cyntaf, mae e'n dweud wrth y dyn sydd wedi ei barlysu. I ymateb i'r dyn claf yma. A mae Mathew, a Marc, a Luc, maen nhw gyd yn cofnodi'r hanes yma, a maen nhw gyd yn gytun ar hyn. Mae'r peth cyntaf mae Iesu Grist yn dweud. Mae'n gweld y dyn, mae'n gweld y to yn agor, a'r matres sy'n yn dod law o'i blaen nhw gyd. Mae'n agosau at y claf, a mae'n siarad gydag e. A dyw e ddim yn dweud beth ni'n disgwyl. Beth byddwn ni'n disgwyl Iesu Grist i ddweud wrth y dyn yma sydd wedi dod lawr trwy'r to? Wel, yn credu byddwn ni'n gyd yn disgwyl iddo ddweud rhywbeth fel hyn. Beth ydych chi'n neud? Beth yn y byd ych chi'n neud? Beth ydych chi'n neud yn torri yn raws i? Neu fyddwn ni yn disgwyl iddo ddweud pwy sy'n mynd i dalu am hyn? Na beth byddwn ni'n dweud o fe? Ydych chi'n mynd i dalu am hyn? Neu falle fyddwn ni yma yn y cwrdd, achos ni'n gyfarwydd a darllen straeon o'r Testament Newydd. Falle byddwn ni'n disgwyl i Iesu Grist i ddweud wrtho fe, beth ti'n moyn i fi wneud i ti? Oherwydd mae Iesu Grist yn gwneud hynny'n aml yn dywe. Mae rhywun yn dod at fe, beth ti'n moyn i fi wneud i ti? Neu falle, byddwn ni'n mynd yn bellach, a byddwn ni'n disgwyl Iesu Grist i ddweud wrth y dyn, fi'n deallau di. O na, dyw e ddim yn dweud un o'n nhw. Mae'n dod lan at y dyn a mae'n dweud, ha fab, maddeuwyd i ti dy bechodau. Ydy hwn yn taro chi fel yn rhyfedd? Byddwch yn onest nawr. Ydy hwn yn taro chi fel yn rhyfedd bod Iesu Grist y peth cyntaf mae'n dweud wrth y dyn yma yw fod ei bechodau wedi maddau. Yn siŵr byddai rai pobl yn protestio. Yn siŵr byddai rai pobl yn anesmwyth. Some people would be uneasy with this. Byddai rai yn meddwl bod Iesu Grist yn bod tymyn bach yn ansensitif i'r dyn yma. Chi'n gwybod, beth oedd y dyn yma? Byddwn ni'n galw ydy ma'n anabl yma, byddwn ni. Disabled. He was disabled. He was severely disabled. Paralytic. A mae Iesu Grist yn siarad am ei bechodau. Falle byddai rai yn dweud bod Iesu Grist yn bach yn araf. Chybod, fan hyn, yn bach yn slow. Fan hyn, byddwn ni'n dweud yn Saesneg, he's being a bit obtuse. A bit dull. Mae'n dweud y peth wrong wrth y dyn yma. Mae wedi cael ei ollwng lawr trwy'r to. Mae'n amlwg pa mae yna. Ydy Iesu Grist wedi cael ei blaenoriaethau fe'n wrong, as he had his priorities wrong? Iawn, iachau. A wedyn sôn am ei bechodau efallai. Ond, come on, just iachau y dyn. Y pwynt dwi'n siarad gwneud yw hyn, ffrindiau. Mae Iesu Grist yn gweld angen pennaf y dyn. Mae e'n gwybod. Mae'r hyn sydd angen arno fe'n fwy na dim. Yw maddeuant. A beth wi am ddweud y bore yma, deillio hyn, yw hyn, dyma'n angen pennaf ni. Bod ein pechodau ni yn cael ei maddau. A dwi'n aros gyda hyn am ychydig, achos falle eto bydd rhaid protestio, falle bod rhywun yma'n protestio. Falle chi'n meddwl yn yr un ffordd, mae'n bach yn ansensitif, yn diwedd, i ddweud mae'n hangen pennaf ni yw maddeuant pechodau. Falle bod rhywun yn angytuno, falle bod rhywun fan hyn yn angytuno. No, ddim yn cytuno, nid dyma fy angen mwyaf fi. Mae gen i anghenion, I do have needs. Ond o'n i'n gwybod os yw hwn yn priority. Mae anghenion corfforol gyda ni. Anghenion meddyliol gyda ni. Anghenion ariannol. Financial needs. Teuluol, gwaith, ac yn y blaen. Ond chi'n gweld ffrindiau, beth wy'n dweud wrthych chi? Mae'r ein yn bwysig, ond mae hwn yn fwy bwysig. Bod chi'n cael maddeuant pechodau. Falle bod rhywun dal ddim yn siŵr. Dal ddim yn cytuno. Fi'n meddwl bod pethau eraill yn fwy pwysig. Wel, gryndwch arna i, ffrindiau. Wy'n dweud wrthych chi, eich problem fwyaf yw eich bechodau.
Ac os mae'ch problem mwyaf yw eich pechodau, eich angen mwyaf yw anfaddeuant. Mi ddweud wrthych chi pam. Pam mae'ch angen mwyaf yw maddeuant pechodau. Ni restru mwy nag un peth. Mi ddechrau gyda hyn. Chi methu cael perthynas gyda Duw nes bod eich pechodau wedi maddau. You can't have a relationship with God until your sins have been forgiven. Does dim perthynas gyda chi gyda Duw. Chi methu derbyn bendithion Duw. Bendithion gorau Duw. Heb i Dduw yn gyntaf maddau eich pechodau. Chi methu bod yn Gristion. Heb brofi maddeuant pechodau. Gael fi efen, chi methu bod yn hapus. Nes bod chi'n cael maddeuant pechodau. Chi methu osgoi ffen. Chi methu mynd i'r nefoedd tan bod eich pechodau wedi maddau. Chi methu byw fel Gristion nes bod chi'n profi maddeuant pechodau. Clywch, chi ddim yn gallu maddau bobl eraill. Mae rhaid chi fan hyn yn cael problem maddau bobl eraill. Pam? Achos chi ddim wedi profi maddeuant Duw. Dyna beth mae'r Efengyl yn dysgu. Chi ddim yn ei faddau bobl eraill nes bod chi'n profi maddeuant Duw yn eich bywyd. Mae'r damhegion yn dysgu hynny i ni. Ffrindiau, mae'r corff yn bwysig. Ydy. Mae iechyd yn bwysig. Ydy. Ond mae'r enaid yn fwy pwysig. A mae'ch pechodau chi a fi yn dod ryngo ni. A Duw. Ac maen nhw'n ein condemnio. Mae rhaid i ni gael maddeuant. A dyma pam ddaeth Iesu Grist i'r byd. Mwyn i ni gael maddeuant pechodau. Chi cofio'r angel yn dweud wrth mai. A thi a elwi ei enwef Newth Joseph. A thi a elwi ei enwef Iesu. Bam. O ble gyda fe a wared ei bobl o ddi wrth ei pechodau. Ffordd mae'n mynd i wneud hwnna trwy faddau iddyn nhw. Pa math e'r groes? Chi'n cofio eiriau fe? Cyn mynd i'r groes? Yn rhoi y gwyn, rhoi y bara. Bwytewch, efwch, hwn yw fy ngwaed o'r Testament Newydd sydd yn cael ei roi maddeuant pechodau. Mae boen mewn bywyd, nos e? Mae yna gyr. There's an ache in our souls, friends. And sometimes we're not sure what that ache is. There's something missing. There's something not right. There's something there. I tell you what it is. It's guilt. Guilt. Because we have broken God's commandments. A mae'n cydwybod ni. A'r Beibl yn gytun bod angen maddeuant arno ni. Felly dyna'r pen cyntaf. Mae maddeuant yn anghenreidiol. Ail ben. Mae maddeuant ar gael. Second head. Forgiveness is available. Ar gael, available. Gall Duw faddau pechodau. Nôl i'r hanes. Mae rhywbeth anisgwyl am yr olygfa yma. Ych chi wedi meddwl am hyn erioed. Mae Iesu Grist yn mynd at y dyn, fel ni wedi dweud, a mae'n dweud wrtho fe, mab. Maddeuwyd i ti dy bechodau. Now, beth sydd yn absennol? What's absent? What's not there? Jesus tells him his sins are forgiven. Beth sydd ddim na? Wel, dyw'r dyn ddim wedi dweud yn byd. The man didn't say anything. The paralytic. No one said anything. They've just dropped him through the roof. There he is, in front of Jesus. Jesus approaches him and proclaims forgiveness. But he said nothing. Ydy hyn yn dysgu, ffrindiau, bod ni'n gallu cael maddeuant heb ofyn amdano fe? No. Bydd yn meddwl bod ni'n gallu mynd myna? Na, ffrindiau. I'r gwrthwyneb. Mae'r Beibl yn dysgu, mae'n rhaid i chi ofyn amdano fe. Mae'n rhaid i chi ofyn amdano fe. A fi moyn pwysleisio hyn. Achos fi'n credu bod yn fagl, yn broblem i llawer yn y capeli ni. Llawer o bobl. Mae llawer yn meddwl, rai, plis dilynwch gyda fi fan hyn achos mae'n bwysig. Mae llawer o bobl yn meddwl yng Nghymru
fod maddeuant Duw yn automatic. Mae jyst y maddau i chi. It's his job, ynddo fe, fel mae'r dywediad yn dweud. God will forgive. It's his job. Na, meddwl Beibl. Na. O'n meddwl bod lawer o bobl eto sy'n mynd i'r capel yn meddwl fel hyn. Dim ond bod fi'n mynd i'r capel, byddai'n cael maddeuant. Na. Dim ond bod fi'n dod yn aelod, byddai'n cael maddeuant. Na. Dim ond bod fi'n cymryd y cymundeb. Chybod, the Lord's Supper, surely if I just take the Lord's Supper, then I'll receive automatically God's forgiveness. Na, meddwl Beibl. Na, meddwl ni. Ffrindiau, hyd yn oed randewch ar hyn. Chi gallu dweud gweddi'r arglwydd. Gweddi'r arglwydd sydd yn dweud, a maddau ni ein dyledion. And forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us. You can say the Lord's Prayer and never experience God's forgiveness. Never. You can say it 100 times, 1,000 times, and never experience God's forgiveness. Mae rhaid i chi ofyn. Mae rhaid i chi ymostwng. Mae rhaid i chi geisio. Seek. You must seek God's forgiveness. You must ask for it. Yn cofio geiriau Ioan. Yn ei epistole. 1 John 1 and verse 9. Os dywedwn nad oes yn o'n bechod, rydym yn twyllo yn hunain. Ynddo fe? Ni'n twyllo ni, mae yna bobl fel yna. Gobeithio ys neb fel yna. Fan hyn, a meddwl, wel, oes ddim pechod yna hi o gwbl. Ond, mae'n mynd yn bellach na yna. Os cyfaddefwn ein pechodau. Os cyffeswn ein pechodau, y mae e fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn. Ac felly, fe fyddaiau ni ein pechodau. We've got to confess our sins. Yn cofio Dafydd yn yr Hen Testament, oedd e'n gwybod am hyn. Chi'n gweld, os ych chi'n Gristion, chi ddim yn rhoi lan ar faddeuant. Dyw maddeuant ddim yn rhywbeth i chi jyst yn cael unwaith yn eich bywyd yna fe. Oedd Dafydd yn gwybod am gyfnod pan oedd e wedi mynd yn hir. Hir. Heb gyffesu. Heb ceisio maddeuant. Chi'n gwybod am hwnna, siwr o fod hefyd. Ac mae'n disgrifio ei gyflwr yn Psalm 32, tra roeddwn yn ymatal, yr oedd fy esgyrn yn darfod, a minnau'n cwyno ar hyd y dydd, yr oedd y law yn drwm arnaf, ddydd a nos, sychwyd fy nerth fel gan wres haf. David was conscious at going this long time without confessing his sin, and it was as though his bones were drying up. He felt all miserable. Yna, bu mi gydnabod fy mhechod wrth it. Dyna beth y rhaid ni. Mae'n rhaid chi gydnabod. Mae'n rhaid chi ofyn amdano fe. Nôl at y claf yn yr hanes. Mae Iesu Grist yn gweld, ond mae'n dweud wrthyn ni, a phan welodd ei ffydd hwy, y ffrindiau a'r dyn yma. Roedd yna ffydd yn y dyn yma. Mae Iesu Grist yn gallu gweld i galon. Mae'n rhaid bod y dyn wedi bod yn gofyn am fyddeuant. Falle pan oedd y ffrindiau yn dweud wrtho fe yn y bore, ni wedi clywed bod Iesu Grist yma, ni'n mynd ati, ato fe. Falle oedd e'n dechrau teimlo fel yn euog, fel bys ni yn. Fi'n mynd i weld Iesu Grist. O na, fi'n bechadur, mae eisiau maddeuant arnau. Ond chi weld dyma beth sy'n hyfryd, ffrindiau. Roedd e yna'n ei galon e. A mae Iesu Grist yn gweld hwnna. Mae jyst y teimlo, mae jyst yr hiraeth. Falle roedd e wedi bod yn gweddio yn y tŷ cyn mynd. Ac roedd Iesu Grist wedi clywed e, fel oedd e wedi clywed Nathaniel o dan y goeden, cyn cwrdd â fe. A mae Iesu Grist yn gwybod, dyma dyn sydd wedi bod yn gofyn am faddeuant. Dwi'n mynd i roi maddeuant i ti. Mae hynny'n dda i ni fel fi'n dweud, ffrindiau. Dyw Iesu Grist ddim yn gofyn i ni weddio mewn rhyw ffordd special, os dim rhaid chi weddio'n gyhoeddus am faddeuant, ond mae rhaid chi wneud eich hun yn dawel. A chi'n gallu cael sicrwydd. Have, maddeuant. Assurance from him that we've received forgiveness. Pam yr rhaid gofyn, ffrindiau? Pam? Dyw pawb ddim. Gobeithio ni'n deall hynny. Dyw pawb ddim yn cael maddeuant Duw. Achos dyw pawb ddim yn gofyn. Pam yr rhaid gofyn? Why must we ask? Why is it that only those who ask God for his forgiveness receive his forgiveness? Wel, mae'n eitha amlwg yn dydi. Trwy ofyn, rydyn ni'n ymostwng. Trwy ofyn, ni'n edifadhau.
Trwy ofyn i ni'n cydnabod bod angen arno ni. Chi ddim yn ei ofyn os nag ych chi'n gweld eich angen chi. Ac os chi ddim yn gweld eich angen, chi ddim yn mynd i ofyn. Trwy ofyn i ni'n dangos ffydd. Dyna beth yw ffydd. Credu. Eich chi'n credu bod rhywbeth yn wrong arno chi. A bod chi'n bechadur. Ac eich chi'n credu bod angen maddeuant arno chi. A eich chi'n credu bod Duw yn bod o'n roi y maddeuant. Ac felly chi'n gofyn amdano. Ond dyma broblem llawer, ffrindiau. Eto, yna'n capeli, yna'n eglwysu ni. Problem llawer o... No, dwi ddim yn mynd i. Dwi ddim yn mynd i ymostwm. Dwi ddim yn mynd i cyffesu. Dwi ddim yn mynd i gredu. Mae Dafydd yn dweud ar ddiwedd y salm yna, Salm 32, paid â bod yn styfneg. Paid â bod fel march neu mil. Don't be like a mule. A mule or a donkey. That's stubborn. You have to pull the donkey. Chi gweld nhw'n i chi. Tynnu nhw. Styfneg. Ni'n gallu bod fel yna. No, fi ddim yn mynd i gyffesu'n mechodau. Wy ddim yn mynd i ofyn am fyddaiant. Mae ar gael, ond mae rhaid i ni ymosdo. Trydydd, ac yn olaf, mae awdurdod gan yr arglwydd Iesu Grist I faddau ein pechodau. Jesus has the authority to forgive us our sins. So the Pharisee oedd yna ddim yn ligo hyn. Na. They murmured, pwy all faddau pechodau? Ond Duw. O'n nhw'n iawn wrth gwrs. Dim ond Duw sydd yn gallu maddau pechodau. Ynddo fe, os chi wedi gwneud cam yn erbyn rhywun, yr unig person sy'n gallu maddau yw'r person yna. Os fi'n dod lawr o'r pwlpit ac yn pynsio Martin yn y wyneb, iawn. Yr unig person sy'n gallu rhoi maddeuant I fi am y weithred yna yw Martin ei hun. Oes dim pwynt I fi mynd draw I perchenog y siop cyferbyn a gofyn iddo fe neu I faddau I fi am beth nes I Martin. Dim ond Martin sydd yn gallu maddau y cam. Mae pob pechod yn erbyn Duw. Dim ond Duw sy'n gallu maddau ein beiau ni. Ond mae dyma dyn sydd yn honni bod e'n gallu maddau pechodau. Ac felly mae'r Phariseaid yn meddwl, mae'n cablu, he's blaspheming, only God can forgive sin. Ond wrth gwrs, doedd e ddim yn cablu. Oherwydd mae e'n Dduw. Mae Iesu Grist yn Dduw. Tystiolaeth arall fan hyn o ddiwdod Iesu Grist. Pan mae pobl yn dweud I ni pam yn ni'n credu bod Iesu Grist yn Dduw. Wel, dyma ni. Mae'n honni bod e'n gallu maddau beiau. Oedd y Phariseaid yn deall, a ni dim ond Duw sy'n gallu. Ond mae e'n Dduw. Ac felly mae awdurdod ganddo fe I faddau ein pechodau. Ond yw Phariseaid ddim yn gweld hynny. A felly er mwyn helpu nhw, mae'n gofyn y cwestiwn yma iddyn nhw. Be sydd hawsaf? I ddweud maddau ywyd I ti dy bechodau? Neu cod a chymer dy weli a rodio. Mae'n haws I ddweud maddau ywyd dy bechodau yn dweud. Mae'n hawdd I ddweud hwnna. It's easier to say you are forgiven. Because we can't see forgiveness because forgiveness happens in the heart. Pan chi'n dweud wrth rhywun cymer dy weli, wel, mae hwnna'n anodd achos chi'n moyn gweld yn digwydd. Mae eisiau bod yn rhywun arbennig I achau rhywun sydd wedi parlysu. Ac felly dyma pwynt y wyrth wedyn. Mae'r wyrth er mwyn dangos bod Iesu Grist yn Dduw. Pwy ar sy'n gallu gwneud hyn? Ac os mae'n gallu gwneud y peth anodd, mae'n gallu gwneud y peth haws. Mae yn gallu maddau. Dyma pwynt y gwirthiad. This is the point of the parable. To prove, to demonstrate, to show all along that he is God. Mae awdurdod ganddo fe. A mae awdurdod ganddo fe mewn ystyr arall hefyd, ffrindiau. Mae awdurdod ganddo fe I faddau yn pechodau ni oherwydd beth nath e. Chi'n gweld, ffrindiau, mewn un ffordd, mae'n haws I Dduw I achau person nag I faddau I berson. Gall Dduw, ni'n ofalus beth ni'n dweud, ond gall Dduw ddim faddau yn rhwydd fel yna. Mae wedi costio rhywbeth I Dduw I faddau. It's cost something
for God to forgive people. Why is that? Because he has a responsibility. A responsibility to be fair and to be just, for righteousness. Meddylwch chi petai y prif weinidog yn penderfynu, wy'n mynd i adael pawb mas o carchardau Prydain, heddi. Wy'n moyn maddau i bawb. Right, mae pawb yn gallu mynd yn rydd. Everyone can go free from all the jails in Britain today. I'm forgiving them. Wel, yn siŵr bydd a lot o bobl ddim yn hapus gyda hynny. Beth am famau y bobl yna sydd wedi cael eu lladd? Beth am y bobl yna sydd wedi cael eu treisio gan y dynion yn y jail? Ydy'n iawn nhw fynd yn rydd? Dy ddim yn deg, dy ddim yn gyfiawn. Mae'n rhaid i Dduw fod yn gyfiawn. God has to be just. Ond mae Duw wedi ffeindio ffordd i fod yn gyfiawn ac i faddau ein baiau. Trwy ddanfon Iesu wrth gwrs i'r groes mwyn talu ein dyled ni. Fel bod ni'n gallu cael maddeuant, ond wedi costio'n ddrud iddo fe, ond nawr mae awdurdod ganddo fe, oherwydd beth nath ar y groes, i faddau ein holl bechwdau, oherwydd beth nath ar y groes. Ffrindiau wrth i fi ddod i ben, yn gofyn i chi'n garedig, yn gofyn i chi mor gwrtais, a fi'n gallu. Ydych chi wedi cael eich pechodau wedi maddau? Have your sins been forgiven? Do you know? Dyma'r peth, dyma'r peth da am faddau yn pechodau. Bod chi'n gallu gwybod. Gwynau byd, medd Dafydd, ar ôl mynd trwy beth ath y trw. Gwynau byd yr ai, ar hwn y maddeuwyd a'i bechodau. Chi wedi profi hynny? Gai just rhoi cwbl o dyfyniadau i chi, some quotations I came across while preparing. Forgiveness is something actively administered on the repentance of the believer. Actively administered. That's good, isn't it? He actively administered. Mae'n roi ei ni. Nid rhywbeth theoretical yw hyn. Nid rhywbeth arna. Mae'n rhywbeth sy'n dod i'r galon. There's another quote. There is no misery of mind or spirit to compare with estrangement from God through sin and the refusal to confess it in penitence. And there is no joy like fellowship with God through repentance, confession and forgiveness. No joy like it. Lle i chi? Miserable? Neu joy? Pero un arall i chi hefyd, just one more quotation by Martin Luther. I like this, I was reading it this morning. May a merciful God preserve me from a Christian church in which everyone is a saint. I want to be and remain in the church and little flock of the faint-hearted, the feeble and the ailing, who feel and recognize the wretchedness of their sins, who sigh and cry to God incessantly for comfort and help, who believe in the forgiveness of sins. Do we believe in the forgiveness of sins? Will we seek today the forgiveness of sins? So many other blessings that flow from it. This man was healed after the forgiveness that he needed first, the forgiveness of sins. May we be like him, seeking God's forgiveness and knowing the joy that there is in knowing that our sins have been forgiven. Amen.